Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu ba membru governu hotu atu komprende Orsamentu Jerál Estadu no projetu lejizlativu ho di'ak. Sesta-feira, loron 22 fulan Marsu tinan ne'e, iha salaun auditóriu Ministériu Finansas Aitarak Laran, Dili, membru governu konstitusionál dasia, lidera husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, halo esklaresimentu kona-ba ezekusaun orsamentál no aprezentasaun projetu lejizlativu husi tékniku Ministériu Finansas. Durante sesaun, membru governu sira hetan esklaresimentu kona-ba projetu lei ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu rihun 2024, utilizasaun kartaun bankária, aprezentasaun kona-ba lei rejime jurídiku aprovizionamentu, aprezentasaun projetu alterasaun lei dívidas públika, aprezentasaun projetu regulamentu subsídiu, subvensoens no doasaun públika. Xefe Governu Xanana Gusmão iha nia intervensaun iha sesaun ne'e husu ba membru governu sira atu komprende di'ak liután Orsamentu Jerál Estadu no projetu lejizlativu ho di'ak. Xanana mós husu atu membru governu sira tenke uza osan povu nian ho di'ak, oinsá mak bele hadi'a povu nia moris. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.